Арфӕйы аккаг сты аивӕдты республикон лицейы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕмзарды тых, алӕмӕты пиано, сабыр, идеалон зӕлд, диссаджы дикци. Дӕсныдзинады ахӕм ӕмвӕзадмӕ схизын зын у, фӕлӕ лицейы ахуыргӕнинӕгтӕй хиуыл кусын кӕй фӕнды, уыдонӕн уый сӕ педагогты фӕрцы къухы бафты. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фӕзминаг дӕнцӕг чи у, уыдоны тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзау йӕ ахуыргӕнӕгимӕ иумӕ рӕсугъд мелоди цӕгъдынц. Музыкалон дӕсныйад искӕй ахсджиаг у зындзинӕдтӕм хи бацӕттӕ кӕнын. Фыццаг уал хъуамӕ сахуырай нотӕтӕм гӕсгӕ цӕгъдын. Уый фӕстӕ уыцы зонындзинӕдтӕй спайда кӕнын цымыдисаг, ӕнаипп музыкӕйы. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕгимӕ уый зын нӕу. Елена Ламбрианиди сывӕллӕтты музыкӕйыл ахуыр кӕны ныр 40 азы. Главная цель. Ахуыргӕнӕджы сӕйраг хӕс у сывӕллоны сахуыр кӕнын сӕ алыварс цы дуне ис, уымӕ уарзон цӕстӕй кӕсыныл. Уӕлдайдӕр та музыкӕйы ахуыргӕнӕгӕн. Сӕйраг хӕс у сывӕллоны сахуыр кӕнын музыкӕйы фӕрцы рӕсугъддзинад ӕмбарын, йӕ миддуне йын раргом кӕнын. Сабийы хъӕуы сахуыр кӕнын музыкалон инструмент хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕм арӕхстгай ӕвналыныл, цӕмӕй йыл дӕсны цагъд кӕнынмӕ арӕхса. Алы сывӕллон дӕр йӕхирдыгонау курдиатджын у, ӕрмӕст ӕм хъуамӕ лӕмбынӕг дӕ хъус ӕрдарай. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Еленӕ. Фӕлӕ уал фыццаджыдӕр сывӕллонӕн хъуамӕ музыкӕ йӕ зӕрдӕмӕ бахъара. Абон мӕ сӕйраг нысан у мӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад, мӕ арӕхстдзинад ахуырдзаутӕм фӕхӕццӕ кӕнын. Аивӕдты лицейы ахуыргӕнинӕгты иннӕ хай та хорз зоны, цы у классикон экзерсис. Кафт сӕ царды ахсы ахсджиаг бынат. Хореографийы куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ ахуыртӕ райдайынц сӕрӕркуывдӕй, дарддӕр гимнастикон фӕлтӕрӕнтӕ, ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ рахизынц кафтмӕ. Сӕ ахуыргӕнӕг Цӕгӕраты Джина сӕм лӕмбынӕг йӕ хъус дары. Фӕлтӕрдджын педагогӕн йӕ куыстмӕ ис ӕнувыд ахаст. Это бывает очень интересно и познавательно. Она всегда учит нас чему-то новому и показывает интересные движения, четко все объясняя. Мы каждый день иногда меняем что-то, что-то добавляем. У нас есть танцы, которые мы танцуем, выступаем, и нам очень нравится это занятие. Цӕгӕраты Джина йӕ дӕсныйад бонӕй-бонмӕ тынгдӕр уарзы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццаджыдӕр сывӕллонӕн хъуамӕ кафт бауарзын кӕнай, уӕд зӕрдӕргъӕвдӕй цӕудзӕн ахуыртӕм, сфӕлдыстадӕн та арӕнтӕ нӕй. Хороший педагог. Хорз ахуыргӕнӕг йӕ алы урокы дӕр исты диссаг равдисы. Уый цымыдисаг вӕййы куыд ахуыргӕнӕгӕн, афтӕ йӕ ахуырдзаутӕн дӕр. Ахуыргӕнӕг урокы у рухстауӕг. Уый та у сывӕллӕтты зӕрдӕты уарзондзинад. Йӕ ахуырдзауты ӕвӕры раст фӕндагыл. Хорз ахуыргӕнӕг хъуамӕ алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссара. Аивӕдты республикон лицейы ӕрвылаз раргом вӕййынц цымыдисаг курдиӕттӕ, йӕ рауагъдонтӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц дӕсны профессионалтӕ. Аивад та сын ӕгӕронӕй бауарзын кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Лалыты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.